ТӀеман барзакъ доьхначу наха лаьцна вигина Грозненск кӀоштарчу ЧӀаьнти юьртара кхо жима стаг дахначу оршот дийнахь. Кегийрхой дӀалецаран бахьанаш хууш дац шайна, аьлла церан юьртахоша. Иштта къаьстина дац, муьлхачу структурашкарчу ницкъахоша дӀаяьхьна и операци. Шеца цхьана накъостий болуш, герзаца нехан хӀусамаш чу а вуьйлуш, ахчанаш даьхьна аьлла, кхеле хӀоттийна Нохчийчуьра 31 шо долу жима стаг. Дийцарехь, 2009-чу шарахь шина хӀусам чу а лилхина, кхерамаш а тийсина, 11 миллион герга ахчанаш даьхьна хилла цара. ГӀалгӀайчуьрчу Карабулак почтан тӀелатар динчу тобанна лаьттах доьллина герз дара аьлла гучудаьккхина лецначех цхьаммо. Оцу меттигехь полисхошна карийна йиъ тапча а, автомат, масех патарма а, куьйган граната а, дӀахьедо республикан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло шен сайтехь. Пачхьалкхера дахаран хьелаш тодархьама митинге, акцешка бовла реза бац Оьрсийчуьра дукхах болу бахархой. 22 проценто урамашкарчу акцешка довла кийча ду шаьш аьлла жоп делла, ткъа 67 процент респонденташ дуьхьал хилла митингашка лела. Украинера ситуаци бахьанехь а, кхечу пачхьалкхашкарчу харжамашна юкъагӀортарна аьлла, Оьрсийчоьнна дуьхьал керла санкцийн проект кечйина Американ сенаторо республиканхочо а, сенаторо демократа а. Санкцеш хьакхалур ю цхьамогӀа оьрсийн банкех а, энергетикан компанех а, иштта газаца йоьзна Оьрсийчоьнан проекташ юкъаяха а мега санкцешна. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш кхиберш шуьйра бовза аьтто бу шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.